Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba. Bugün MSI MS15KL dizüstü bilgisayarınızın klavyesini değiştireceğiz. İlk adım olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bunlar arasında bir tornavida seti, plastik bir açma aracı ve bir fırça yer alıyor. Klavyenizin yerini değiştirmek için doğru tornavidaları kullanmalısınız, genellikle T5 ve Phillips tornavidaları yeterli olacaktır. Şimdi bilgisayarınızı kapatıp, adaptörünü çıkaralım. Ardından, bataryayı çıkarmak için arka kapağı dikkatlice açmalıyız. Burada, vidaları yerinde tutmak için küçük bir kutu kullanmak iyi bir fikir olabilir. Bataryayı çıkardıktan sonra, klavyenin altında bulunan vidaları bulmalıyız. Bu vidalar genellikle klavyenin üst kısmında yer alır ve dikkatlice sökülmelidir. Vidaları çıkardıktan sonra, klavyeyi nazikçe yukarı kaldırmak için plastik açma aracını kullanıyoruz. Klavyenin kenarlarını yavaşça kaldırın, çünkü klavye bağlantıları hala bağlı olabilir. Klavyenin altındaki kabloyu dikkatlice çıkararak, eski klavyenizi tamamen ayırıyoruz. Artık yeni klavyeyi yerleştirebiliriz. Yeni klavyeyi doğru bir şekilde yerleştirdikten sonra, kablosunu yerine takmayı unutmayın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işinizi kolaylaştırabiliriz. Yeni klavyeyi yerine oturttuğunuzdan emin olduktan sonra, vidaları geri takıyoruz. Vidaları sıkarken fazla zorlamamaya dikkat edin, fazla sıkmak, klavyeye zarar verebilir. Vidalar tamamlandığında, klavyeyi tekrar yerine oturtalım ve arka kapak ile bataryayı takalım. O aşamada, bilgisayarınızı açmadan önce tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Son olarak, bilgisayarınızı açarak yeni klavyenizin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almayı düşünebilirsiniz. Bu hizmet, size doğru çözümler sunmamıza olanak tanır. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, tüm işlemlerinizi ev rahatlığında gerçekleştirebilirsiniz. Klavyeniz çalışıyorsa, tebrikler. Klavye değişimini başarıyla tamamladınız. Şimdi bilgisayarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.